Xarabank, il-programm fejn tistenna minn kollox. Matul din is-sena, f'Xarabank kien hemm ħafna sorpriżi. Tixtieq tiżżewwiġni? Ijwa. Xarabank mhux lil mistiedna biss jagħti sorpriżi, bis-saħħa ta' Stellina, Xarabank jagħti sorpriża lit-telespettaturi wkoll. Sorpriża sabiħa! Din is-sena, Stellina sabet lil Michael, lil Claire, lil Mario u lil Rita jaraw Xarabank. U talli kienu qed jaraw Xarabank, Stellina tagħtihom rigal għall-miliet. Jingle bells, jingle all the way. Vaganza għal Livigno. To ride in a one-horse open sleigh. Livigno, il-post tal-ħolm, mimli silġ, xenarju u attività. Just hear those sleigh bells jingling, ring ting tingling too. L-ewwel attività, dawra bil-jet bikes. Ride on, Santa, won't you ride on now? Ride on, Santa, won't you ride on now? Imma biex tammira l-veduta ta' Livigno, żgur trid titla' fuq waħda minn dawn il-cable cars magħrufin bħala karozello. Ma jistax jonqos li la jkunu hemm jieħdu ritratt tal-veduta tal-muntanji. U jagħmlu snowman żgħir ukoll. Frosty the snowman was a jolly happy soul. Imiss issa dawra biż-żiemel. La hemm aħna l-Maltin, ix-shopping ma jonqosx. Flimkien, it-tim Malti jagħlaq il-ġurnata b'tazza mbit sħuna. Christmas time, mistletoe and wine. L-għada filgħodu joħorġu mill-ħotel għal ġurnata oħra mimlija attivitajiet fuq is-silġ ta' Livigno. It-tim Malti jilbes il-boots u jerħula biex jibdew jiskijaw. Dan Mariano ser ikun qed jgħallimhom kif għandhom jiskijaw. Miskin. Jidher li t-tfal talmu mill-ewwel. Imma l-kbar, il-kbar idumu ftit aktar. Imma blajnuna ta' Mariano jirnexxielhom jitalmu huma wkoll. Mariano għandu ħafna esperjenza fuq is-silġ u jurihom kif għandhom jiskijaw. You like Livigno or no? Yes or no? See? Yes. Wara l-skiing imiss l-sledging u jidher li l-Maltin vera ħadu gost. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's a lovely weather for a sleigh ride together with you. Vaganza tal-ħolm, bis-saħħa ta' Stellina u Xarabank. Għalhekk, Xarabank ara kull nhar ta' ġimgħa u tista' tirbaħ rigali sbieħ ma' Stellina. Jien mill-Livigno il-Maltin kollha.